Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan fu den gaan data a ini Nickerie Radar, dan a tyai kon a fesi taki a ini den ten di pasa u baka ya, dan a lata siki di den e kai ziekte van wel booko a ini Nickerie. Na so Gaan Lanti e piki, ma a siki ya so na wan taa bakteri den e kai leptospirose di e komoto fu a lata, na en tyai a siki ya so. Na 10 sama a ini Nickerie kaba kisi a siki ya, en dati furu tumisi gi sowan district. Na so a data e tyai kon a fesi. Gaan Lanti e meke moiti fu wooko taanga taanga na pisi fu a gusontu afersi. First Lady Mellisa Santokhi langa wan ana gi a pikinenge afdeling na Academie, dati na afdeling pe den pikinenge e didon te den siki. Na tapu sonde 24 dei fu yuli di pasa de, dan a tyai wan donasi go gi den komoto a ini en eigi saka, na so a tyai kon a fesi. A gi den beibi voeding, dati na beibi nyanyan, soseefi tu pamper fu weli, ma ook tu a gi den wan wagi, wan busje fu den sa e tyai den wookoman kon a wooko. Na so Gaan Lanti e piki kondee. Gaan Lanti, regering fu Saanan teke wantu belangrijke besloiti, dati wani taki den sidon taki anga makandaa en den naki amba ana tapu wantu sani. Na so president Chandrikapersad Santokhi tyai kon a fesi na wan nyunsuman kon makandaa persconferentie di be holi na tapu feeda 22 dei fu yuli di pasa de. So den dyali di den be paati na a se fu Sabaku project, den o luku sani fu den sama di no kisi na a juiste fasi, den o puu den baka. Soseefi tu den o luku toli fu den Raad van Commissarissen a ini den parastaatsbedrijven nanga sama di abi 2 tyaipi functie wooko e du. Na so Gaan Lanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.